Satya Dhamma Reflection on May 29, 2022. Beyond the lightness, discard the discard itself. Discard the disregard itself. When it has no significance and meanings in the non-attachment, it's beyond tangible or intangible. It's not the non-attachment itself. It's not know itself. The disregard doesn't grasp itself, it discards itself. Then it will have nothing to do with tangible or intangible naturally, turning into purification of extinction and emptiness automatically. This will not be about grasping for tangible or intangible. What is your limitation? Let's make a conclusion to purify it onwards. Then it will purify the limitations. Automatically, it will purify the limitations. Continue with that which is not about disregarding or non-attachment. The disregard is not itself. Any state is not the state themselves. Any attributes are not themselves. Non-attachment is not itself. Non-attachment is not itself. This will purify for both tangible and intangible altogether. ไม่พอนะทิพย์สมันกายเนี่ยสมัยที่ลงจุติทางเทือกเขาไกล่าเนี่ยแบบทิพย์สมันกายทั้งนั้นเลยลงมาปรับสมดุลธาตุทิพย์อีกฝ่ายมารทั้งหลายปีศาจทั้งหลายฤทธิ์เดชมันเยอะลงมากึ่งทิพย์กึ่งหยาบเรียกว่าทิพย์สมันกายทั้งทิพย์ทั้งหยาบกึ่งทิพย์กึ่งหยาบไปด้วยกันทิพย์สมันกายแยกสัดส่วนแยกกายแยกทิพย์แยกทิพย์แยกกายทำงานร่วมกันทั้งสอง The work of the separation between tangible and intangible when mixed together is for the purpose of purifying the Mara, the devil, at the time in the past. This is for blessing. So that is not sufficient. Have to be giving no significance and meanings to the non-attachment itself. This will turn into purification of the extinction and emptiness. That which is not the disregard itself, not the non-attachment itself. This is beyond tangible and intangible. It's not the non-attachment itself. This will not be about grasping for both tangible or intangible, naturally. It's not the disregard itself. Don't be limited with just disregarding. Give no significance and meanings to disregarding. No grasping for the disregard itself. Form up these thoughts to purify onwards as such. Then naturally there will be no grasping for realms of existence, tangible or intangible. Whoever that is still in realm of existence will be purified automatically. It will not become realm of existence. Any type of realms within the mind or Dhamma
whatsoever, which is still samsara itself. Disregard is not itself. This will give up being realms of existence. Is this being realm of existence, or the attempt to dwell within the mind or fixate to the mind is realm of existence. To dwell within the body or the mind, within any attributes, or even within the non-attachment is still realms of existence. Dwell within stillness, indifference, or equanimity is realms of existence as well. Or whatever state that is refined or emptiness, which is being dwelt, will be realm of existence. Emptiness is not itself, non-attachment is not itself. Then it will have nothing to do with the thought regarding emptiness, regarding having feeling that is empty or not, which is the assumed tithi, assumed thoughts, viewpoints. Non-attachment is not itself, child. The word constant means it's endless. It has no boundaries. The constant sharing of the essence is endless, is boundless. Disregard is not itself. No is not no itself. Any states are not themselves. Non-attachment is not itself. Any attributes are not themselves. No is not no itself. No is not the no itself. This will cease being realms of existence. Any types of realms of existence will be ceased. All the same. We have to bless through Nirodha and Nibbana. Tangible or intangible, they are just a tool. They're just an ambassador of what? Of that which is not about anything. A tool or medium of that which is not anything. Therefore, it's just a tool by and assumed. Body and mind is assumed as an ambassador, as a medium. It is as such, as it is. Just conclude through Nirodha and Nibbana constantly. The disregard is not itself, child. No is not no itself. So what is there to be grasped? To grasp any states of mind? This will purify the grasping mind within any state of mind in the body and the mind. It will purify all the grasping mind, ceasing the samudaya totally. Non-attachment is not itself, child. It's not the non-attachment itself. Give no significance and meaning to it. This will cut off all that long-winded, all that attempt of the samudaya to prolong with itself. Don't be stuck with just well-wishing. Whatever wishes that is moving back and forth, give no significance to the non-attachment. The anupap will be greatly without traces, without having to tell anybody, without the beings unrealized, because to be conscious of the blessing will be an obstruction to themselves. No is not the no itself, child. Go on constantly, constantly, constantly. This constance is endless, is incalculably, is boundless. Continue onwards as such.
ช้อะไรโปรดเล่า What is there to be used for blessing? รูปนามก็แค่เป็น Form and formlessness are ภา just พก็แค่เป็นสื่อเป็น a medium. The Anupap is just a medium. ภาวะไม่ใช่ภาวะเอง The attributes of the mind are not themselves. No significance within themselves. ใช่ตัวไม่ใช่เอง No is not the no itself. จะได้ไม่ใช่การเอาแต่ This will not be about grasping. Fully not. Continue onwards to give no significance to the non-attachment. To be clear or not clear with anything is just to assume to utilize the body-mind. That's all. No is not the no itself. This will be absolutely no grasping. No grasping for any state of mind. Absolutely. Non-attachment is not itself. Well with it. No is not no itself. Well with it. The first grasping is grasping for knowing. Grasping for Tithi. That which is overlaying the knowing. That is the first grasping. Therefore, we have to use terminology that purify well to terminologies so that it will purify the grasping of the knowing. When the non-attachment is not itself, not giving significance and meanings, then it will purify the knowing. There will not be any stubborn persistence of the Tithi, which will be purified. So well with this. When the non-attachment is not itself, it will cut off the delusion within, knowing clearly or not. There is the cut off already. Knowing clearly or not clearly is to formed up, to utilize. But when unable to come down from this, is the delusion, fixation to the form up. Therefore, we have to purify the assumed things. Non-attachment is not itself. It has no significance and meanings and involvement to itself. Non-attachment is not itself. This will release from the delusion to cling to the knowing. All the significance within knowing will be softened down, will be released and dissolved. No is not no itself. All the stubbornly persistence within Tithi will be seized. It will continue to be seized. No is not the no itself. This will purify the delusion to yes, to no, to like, to dislike, to grasp, to not grasp. It will seize the samudaya totally for all the delusion to like or dislike. This is the cause and the suffering within itself. Non-attachment is not itself. No significance and meanings and involvement to any attribute. Non-attachment is not itself. This is the conclusion of Nirodha and Nibbana. The problem is the delusion within knowing and not knowing, within vicha and avicca. The delusion within knowing and not knowing on and on. This is only about deluded viewpoint, being obsessed with just knowing or not knowing, seeing and not seeing, on and on.
disregard from itself. Give no significance and meanings to the disregard itself. This will cease being samudaya within any attributes, within any conditions. The samudaya within the five aggregates, within the body and mind, form and formlessness. Samudaya within seeing and knowing. Being obsessed with just significance and meanings within knowing and seeing. Disregard from itself. No significance and meanings to the non-attachment itself. This is prompted with the force for blessing through the awakening and the brightening. Proceed on in the way that is not about non-attachment, uninvolved with non-attachment itself. Internally and externally, brighten out. This is the samabhat as a kind of blessing. It is the samabhat in the way of entering and getting out of it. Everything is awakened, everything is brightened. Everything is awakened. Everything is brightened. Proceed on in a way that the non-attachment is not itself, uninvolved with the non-attachment itself, simultaneously with awakening and brightening, prompted with all things and samsara. Prompted in a way that is not about non-attachment itself. No is not no itself. Prompted that is not about anything within no itself. Proceed on in the way that is not about anything within the non-attachment itself. Purify all the projecting, all the aiming within seeing and knowing from the mind. This is all about clashes. Give no significance and meanings to the non-attachment itself constantly. This will purify all the samudaya that overlays within the projecting mind through knowing and seeing, which continue to clash within all things. This is all about hurting and harming. It's the samudaya in itself. No is not the no itself simultaneously. Simultaneously within and without. No significance and meanings to the non-attachment itself, simultaneously within and without. Proceed on with compassion and great compassion. Go on simultaneously. This will purify all the delusion in being specific. It's not no itself simultaneously. No is not the no itself. Uninvolved with the disregard itself, child. No significance and meanings to the disregard itself. Proceed on simultaneously, internally and externally as such.
disregard, disregard even from the disregard itself simultaneously. This will be purification of Nirodha and Nibbana constantly. Disregard, disregard even from the disregard itself simultaneously within and without. Conclude through Nirodha and Nibbana for samsara onwards. This means ending as helping, ending as helping, helping one another towards ending. Disregard from itself internally and externally. Disregard even from the disregard itself, no significance and meanings to the disregard itself, simultaneously, internally and externally. This is the conclusion for samsara, helping through ending actually. Continue onward simultaneously. Disregard even from the disregard itself simultaneously. Simultaneously with awakening and brightening. Simultaneously with the brightness. Disregard even from the disregard itself. The non-attachment that is not itself, simultaneously with the brightness, with the anupāv of the brightness, simultaneously within and without, which is the enlightenment and the blessing is simultaneous. Tiny bit of grasping is a burden already. To maintain anything is become total burden. It's impossible to bless because it's stuck with just maintaining, with just a burden. It's impossible to disregard, cannot be maintained disregarding. It has to be uninvolved with itself. Or maintaining disregarding is a burden. It's impossible to help end for samsara. The disregard is not itself. No is not the no itself. No concern with the meeting, with the chair to sit. No concern with the concern itself. Non-attachment is not concerned with itself. Non-attachment has no concern within itself, non-attached to the non-attachment itself. Non-attachment that is not relevant to itself, child. This will be deliberate cut through to help samsara onwards. No is not the no itself, child.
No has no concern within itself. Disregard has no concern within itself. Non-attachment is not itself. Absolutely non-grasping. No is not no itself. Absolutely, it's not about grasping. Huh? It's not the non-attachment itself. Don't be obsessed to disregard from anything. Give no significance and meanings to the disregard itself. Give no meanings and significance to know itself. Absolutely. This will purify all the clashes, all the senses and sense perceptions. No is not no itself. Absolutely. This will purify the habits of clashes so that there will be no more habits. Having habits become bad habits. Even good habits still are bad habits because it's still a habit.
How can habits become habits when it is not about anything? This is because of accumulation. It becomes samuttai, habit of the samuttai. Even no matter how much good habit it is, it's still samuttai of the habit. Still habit, still the cause of suffering within itself. So the conclusion of Nirodha and Nibbana will purify the habits. It will have nothing to do with anything to do with habits. There is no need to choose anything that is grasping. This is choosing the habits of the samuttai. It has nothing to do with choosing or not choosing. Uninvolved within the uninvolved itself. No is not the no itself. This is not like feeling peaceful and that's it. No is not the no itself. It's not about anything within being peaceful or not. The disregard is not itself. Where with it? Then it will have nothing to do with being peaceful or not. It's not like coming into a peaceful place and that's it. No is not the no itself. This will not become realm of existence. Simultaneously, within and without, the word peace cannot be prompted internally or externally. Because it's the peace to be promptly, simultaneously, within and without.
It has to have nothing to do with แต่สงบ anything แล้วมันไม่อาจจะพร้อม with the non-attachment. สิ่งในโลกเพราะอะไรเพราะมันอะไรในสงบ bởi vì có cái gì The trong meaning that is given to peace is impossible to be prompted ไม่ก็ไม่ใช่ไม่เอง with all พร้อมกัน things. ไปพร้อมกันไปแบบไม่ก็ไม่ใช่ไม่เองเลยลูก Disregard ไม่ is ใช่อะไร not ไม่เอง itself. เลยเนี่ยพร้อมกันไปนอกใน Disregard is not about anything within itself, simultaneously within and without, continuously. There is no, it's not to become realm of existence. ปลดล็อกเลย Let's unlock right away. ไม่ใช่ไม่เองเลยลูกไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองเลย ไม่ก็ไม่ใช่ไม่เอง Non-attachment is not itself. No is not itself. พร้อมกันไป Simultaneously with all and everything. ที่มันพร้อมกันไปไม่ได้เพราะมันยังหลง It's impossible to be prompted because there is a delusion ต้องอะไรอยู่ to think that it ต้อง is อะไร it อยู่มันก็ไม่สามารถ because there is a จะพร้อมกันไปได้ fixation to certain ถ้า thing. บุคลิกฟิกเจาะจง There is ถ้าบล็อกอยู่ the limitations within specificity ประธาน is ล็อกอยู่ blocked. The delusive attachment is พร้อมกันไป blocking ได้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรพร้อมด้วย to enable to be prompted. It's not about something that is being prompted จึงบอก because it's not about grasping for anything. That's why it said the disregard is not itself. It doesn't grasp itself. Therefore, it becomes purification of the emptiness ว่าง simultaneously. ล้างพร้อมกันไป That is not about anything within being promptly. có thể đồng thời được. ถ้าอะไรพยายามจะพร้อมกันไปเนี่ยมันไม่พร้อม The หรอก attempt to be เพราะยังไง prompted พวกคาตัวบุคลิกเหมือน is เดิม stuck โดย with เฉพาะเหมือนเดิม being specific. ที่มันพร้อมกันไปได้เนี่ยเพราะมันไม่ใช่อะไรกับอะไร When there is no meanings and significance given to anything, มันเลยว่างล้าง this พร้อม can กันไป be purification of the emptiness that is simultaneous. ถ้ามันอะไรกับอะไรเนี่ยมันได้แค่ If meanings and significance to anything is being specific, มันไม่สามารถจะพร้อมกัน it's ได้ impossible to be prompted to be simultaneously shared. นั้นคำว่าตัดสรุป Therefore, the ไม่ words ใช่การรู้พร้อม Nó không phải là sự รู้พร้อม total เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ cutting ที่จะรู้พร้อม of the knowing. đồng thời. มันก็ไปลองดูสิ Hãy cứ thử mà con. It's impossible to be in the way of total แต่ตัดพร้อมกันในได้ awareness, ตัดตัว but ตัดเอง total cut through within itself is ไม่มีก possible. ระทั่งไม่เอง Disregard, even from the disregard itself, พร้อมมาตัดพร้อมกัน is also simultaneous cutting of the deluded knowing. This is ไปรู้ possible. พร้อมไม่ได้หรอก Biết đồng thời. It's impossible to use total ที awareness ละม่องสองม่องไปเรื่อยๆนะ because that is being หรืออย่างส specific, องอย่าง one or two things at a เพราะ time, มันยังไม่ตัดสรู้รู้พร้อม because that is not yet cutting the deluded knowing. แต่ว่างล้างพร้อมกันไปได้ เพราะว่างมันไม่ใช่การเฉพาะอะไร Bởi vì trống không nó Có không mấy phải là trăm sự phó tự là- Emptiness can be simultaneously purified throughout all and everything đồng thời. because it's not specific. แต่นั้นสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ Therefore, ไม่ that เนี่ย which has มัน nothing to do with disregarding will purify all the specificity, all the limitations. It will purify all the characteristics of being specific. This is the habits of delusive attachments. นิสัยตัวข้องเกี่ยว Cái thói quen That which is not about the uninvolved will purify the habits of ประธานนิสัย involvement, the habits of บอกว่า delusive นิสัยไหน attachments. ก็ That's why ไม่โอเค cũng không any habits is not okay because it's the samutai within all types of habits. Even a good habit is still a habit, still desire and delusion within the habits. Therefore, characteristics and habits are not the ไป way. หลงเจริญธรรมปฏิบัติธรรมตามจ To ริต practice according to characteristics and habits is just feeding one's own characteristic traits and habits. That's not the ไม่ way. ใช่ตรงจริตไหนทั้งนั้น Actually, it's not about any types of habits or ใช่ตัวไม่ characteristics. ใช่เอง No is not no itself. ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง No is not the no ไม่ใช่ itself. ไม่ใช่เอง Nothing is within no itself. เลยล้างทุก This will purify all types of characteristics and habits, ยุติทุจริต ceasing all types of habits and characteristic traits, แล้วก็พร้อมกันไป rồi đồng and it will be naturally simultaneous. พอเลิกการเฉพาะเลิกการจับ When เลิก there การ is the จับ ending มันก็พร้อมกัน to เอง all the ว่างล้าง specificity, it will be simultaneous purification of the emptiness naturally.
ใช่ไหมเองเลยลูกเรื่อยๆ It's not the non-attachment itself. เปิดอินทรีย์เปิด mở เจตนะ căn mở Opening eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, and all sense ไม่ใช่การ perceptions, เอาเปิด which is not about grasping within the opening mở itself. No significance and meanings to the opening itself. อย่างน้อยๆเลยก็ต้องแบบไม่แม้กระทั่งไม่ At least enable to disregard even from the disregard itself. รอดสรุป Conclude through Nirod. อย่างน้อยๆเลย At อย่าง least, น้อยๆเลย at least cũng đi đốt kết luận enable to conclude through Nirod. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง Cutting through the cutting itself. Disregard even from the disregard itself constantly. แล้วก็พร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง mọi thứ mọi Simultaneously with everything. ไม่เหมือนกันไปไม่เหมือนกันไป All the same with everything. มันก็จะกลายเป็น This will turn into Nirodha, that is blessing. นิโรธโกรธ đi đốt Nirodha blesses. นิโรธกับ Nirod concludes for samsara towards เหมือน ending. กันไป All the same to everything. ไม่ใช่ไม่ không không phải không กันน่ะ ngăn กันเนี่ยที่มันจะอะไรในไม่ ngăn mà cái gì trong không Disregard from the disregard itself will put อะไรในไม่ will ได้ keep oneself from attempting to disregard from anything, because that is giving significance and meanings to the disregard itself. ไม่ก็ไม่ใช่ไม่ không เอ cũng không phải งลูก không Non-attachment is not itself, child. ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่เอง Nothing is within the non-attachment itself. ล้างตัวที่ไปคอย Purify the attempt to give significance and meanings and involvements within the non-attachment. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง Non-attached to the non-attachment itself is not about grasping. Disregard doesn't grasp itself. This will purify the samudaya that overlay the disregard. ทุกประโยคแห่งพุทธองค์เนี่ย Every sentence of the Buddhas วนเวียนได้หมดเลย không thể nào แค่เอาตัวเดียว is enabled to circle จาก with ประ it โยคที่ท่าน by บอก grasping ประโยค mind ที่ล้างกันในประโยค from เอง the purification within the sentence itself. แค่ไปเอาของท่านมาแค่นั้น Just by grasping, it becomes samsara right away. This is not ending accordingly, not following the ending. It's becoming a practice, not ceasing, not เอา ending. มาไปจับเอามาปฏิบัติตาม Grabbing it to practice, it becomes samsara in the practice. From the heaven realms, Brahma realm to the hell realm, is derived from the practice for แต่ละประ attainment. โยคเนี่ยท่านจบให้ Each sentence is to give ending to it. แต่คุณนั้น nhưng mà người lại đi ngang เอาไป lấy But you just persist เอาไปเอา lấy to vào để grasp, เอาไปทำเอา to เอาไปเจริญ attain, เอา to practice for attainment. This is a failure. This turn into samsara. มันไม่ใช่การเจริญเอา It's not about practicing for attainment. อืมที่ให้ไม่แม้กระทั่งไม่เองเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ใช่การเพียร Constantly เอา disregard from the disregard itself is not about ไม่ persevere ใช่การเพียร to attain anything. มันเป็นเนื้อหานิโรธ It's the essence of Nirod เออเนื้อ that หา is ตัด concluded ไปเรื่อยๆ constantly. Is the essence of the enlightenment that is concluded เพี constantly. ยรเอา This is not the persistence for ท่านิด attainment. เดียวตรงที่ไปเพียรเอานี่แหละ It's the mistake. อุปทานนิสัยซ้อนไปด้วย Persisting อุปทานนิสัย Persevering is the habits within Dharma. It's a ความจริงๆ mistake. ไม่มีนิสัยหรอก Actually, แต่พอเอาซ้อน in fact, ไป in ทำกลายเป็น truth, อุปทานนิสัย Dharma ซ้อนทำ has no อุป habits ทาน in นิ it. สัยซ้อนทำ But the delusive attachment overlays the habits within Dharma. ตัวนั้นมันไม่ใช่ไงว่างก็ไม่ใช่ว่างเองเลย The emptiness is not itself. เข้าไปว่า It's just the ไอ้ที่ ทิฏฐิ มันไปใช้ความเห็นกับคำว่า It has opinions with the emptiness. ว่า Use opinions with the emptiness, giving meanings to the emptiness. Therefore, it needs to be purified. Emptiness is not emptiness itself. This will purify the tithi regarding emptiness.
because emptiness itself is meaningless to itself. ที่มีความหมายว่าว่างเพราะว่ามันมีทิฏฐิ But when it gives meaning and significance, there is titti that overlays there. Therefore, we need to use terminology that purify titti. Emptiness is not emptiness. Let's end our target, end our ว่าง destination. ก็ไม่ใช่ว่างเอง Emptiness is not emptiness. Therefore, titti has nowhere to proceed on. It will not become titti. Furthermore, ถูกแล้วเตือนเข้ามาล้าง just remind for the purification to ใช่ itself. มันติดเพราะเอาทิฏฐิไปจับ The attachment or fixation is there because there is the titti that is มันจะค้างเป็น used for grasping. เป็นสังสารวัฏ This is การ become ที่จับเอา samsara. ธรรมแห่งพุทธองค์มา Whenever cái nghiệp đấy đi lấy cái phương pháp lấy cái the gì đi titti làm is bắt, lấy ที่มัน grasping แฝงด้วยอุปทาน the teachings of อุป Buddhas ทานนี้ทิฏ nó ฐิ bồi เอา is ทิฏฐิไปจับ hidden ไปจับธรรมมา by the delusive attachment. Is always circling within titti on and on. It's not the titti in the way of purifying itself. มันเริ่มเพี้ยนมาเรื่อย Therefore, it's distorted since then. kể cả là cái sự tĩnh lặng vẫn còn người ta hiểu rằng không thể nào mà thoát ra khỏi cái tĩnh lặng cứ tĩnh lặng như thế. ๆมันเป็นมสีไงมันคือความพึงพอใจ Is when one's dwell in certain states of mind, it's because of being pleased. It's a subtle thing. Therefore, it's deepening, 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 deepening in such a state. Therefore, just open up the senses and sense perceptions simultaneously. ไม่แม้กระทั่งไม่ Disregard even from the disregard itself simultaneously. There is no need to choose anything anymore. ให้ไปด้วยกันนะ Proceed on with the samabat. ต้องสรุปไป Don't ด้วย separate it. You have to conclude simultaneously. กลายเป็นนิโรธสมาบัติ Then Nirodha Samabat will be one. Don't separate it. Because Samabat is the power for blessing. Each time there is the blessing. It has the Samabat within itself ส naturally. มาบัติอยู่แล้วในการ Samabat, the force ตื่นก็สมาบัติพระองค์สมา blessing, บัติ such as awakening and brightening. It is the Samabat that is not guarded within สมา itself. บัติที่ไม่ใช่ทรงสมา It บั is ติ the Samabat that is not สมาบัติ maintained ที่ itself. โปรด It is for blessing. Everything is ทุกอย่าง Samabat. ตื่น Everything is ทุกอย่าง awakened. โล่ง Everything is brightened. ทุกอย่างไม่ Everything is disregarded. คำว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นกำลัง The word everything is like a force เรียกว่าไร้ร่องรอย that is prompted without traces. Sunyata Samabat. สมาบัติที่ไม่เฉพาะใน The Samabat that is not being specific with itself. Tịnh tánh không. Nếu như chúng ta ở với bản thân, How can we get out thoát ra khỏi bản thân of being internal? Just open up the senses and sense perceptions. Continue to open up. อินทรีย์ Open up, open up, open up. เท่านั้นเอง That's all. เปิด Opening up. That's all. อย่าใช้การพยายามออก Don't use the attempt to ใช้การ get พยายามอ out. อกสมุทัยตัณหา That is ซ้ำเติม the desire that aggravates. Is the samutai. It will create suffering. ดังนั้นเปิดแค่เปิด So just open เปิด up. เรื่อยๆเปิดเรื่อยๆ Constantly opening เปิด up. เนี่ยมันก็ออกละ Then you will release ที่ of มัน your ไม่เปิด internal มันรวม fixation รวมอยู่จน because of your maintaining นิ่งอยู่ of the mind. Therefore, it's become like continue in the stillness. Just open up as เพราะว่า usual. อินทรีย์นี้ไม่ใช่ Just ของ like ใคร these senses เปิด don't belong to anyone. จิตนี้ไม่ใช่ของใครเปิด It's like the mind doesn't belong to anyone. The stillness doesn't belong to anyone. The attributes of the mind don't belong to anyone. Just open up. Open up senses and sense ลักษณะนี้ perceptions. ไม่ใช่ของใคร Any attributes don't belong to anyone. ธรรมนี้ก็ไม่ใช่ของใคร Dhamma doesn't belong to anyone. Just open อิน up. ทรีย์นี้ไม่ใช่ของใคร These senses don't belong to anyone. Just open up. Open them หวง up แบบไม่ห่วง in the way without possessive, แบบไม่ต้องมาโมโห without regret, without having to sustain it, to drown, to sink in it. It doesn't belong to anyone. They don't belong to anyone. These ตัวมันเอง senses. มันก็ไม่เป็นของตัวมันเอง Itself doesn't belong to itself. ธาตุ vô ngã đạo. The elements are anatta within ภาวะ themselves. อนิจจังสภาวะอนัตตา They are the state of anicca and anatta. แค่เปิด Just open them up. อินทรีย์เปิดจตนะ Open the senses and sense perceptions. ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอา No grasping, even the non-grasping ฟัง itself. ในสิ่งที่ Listen to ไม่ต้องเลือก that which has no options. เท่านี้เอง That's all. จะ
จะออกจะใช้ความพยายามในการออกหรือจะออกจากความพ To ยายาม use attempt to release from the internal self, it will create extreme suffering. ออกจากตัวพยายามออกเอง If ไม่เอามันก็ต้องไม่เอา release from the เอง attempt พยายาม to จะไม่เอา get out, ไม่เอามันก็ต้องไม่เอาเอง no grasping, even the non-grasping itself, ไม่ใช่ของใครอยู่แล้ว because it doesn't belong to anyone. The stillness doesn't belong to ภาวะ anyone. ลักษณะธาตุขันธ์ธรรมมันไม่ใช่ของ Any state, any attribute of the มัน mind เอง does, มันก็ไม่ได้เป็นของตัวมันเองอยู่แล้ว don't belong to anyone. อนัตตาสภาวะ อนัตตา ลักษณะ All อนัต types ตาเองมันก็ไม่เป็นเจ้าของอนัตตา of attributes are anatta within themselves. Even the anatta is not about anything within itself มัน as ไม่ it ใช่ is. ไม่ใช่เองอยู่ No is not even know itself as it is. Just open up though. That's all. ความเป็นอุปทานที่มันต่อภพต่อชาติ แล้วเราจะเอาจุดจริงมากมาเดิน สามารถที่จะฉลายได้โดย Being the delusive attachment that is across ใน lifetimes, การให้ it's impossible to move on. Just use it for blessing. ทานก็อนัตตาใน The delusive attachment is the anatta within itself. แต่ให้มาใช้ Use it เพื่อนโปรด to proceed on for blessing. ไม่กับไม่ไปด้วยกัน Disregard to disregard altogether. Disregard even from the disregard altogether all the same ไปด้วยกัน to everything simultaneously. การอุปโลกโปรดมันก็เหมือน To assume blessing จับ is like การยึด fixating and grabbing, but it has no significance and meanings to itself. vi tế thì nó có cái sự sáng tỏ แต่นั้นไอ้ขัน ขยายที่ mà มา chuyển động สำคัญ nó lập tức là theo chư đại ba la mật ที่ยากยิ่ง không có khó ก็แค่ดำริไปนิดเดียวเอง Assume คิดเนี่ยมันไม่ยุ่งยากอะไรหรอกไม่มีขันธ์ห้า To proceed on with the opening up, đại ในสรรพสิ่ง it's not difficult for the non-human to open ไม่ up. เองมันเหมือนกันไป All the same to everything, disregard from the disregard itself, titti that purifies แค่ itself, ดำริไป just assumed to open up. ดำริไปสิไม่มันกระทั่งไม่เองมันเหมือนกันไป Disregard even from the disregard ไม่เกี่ยวกับ itself ทิพย์ไม่เกี่ยวกับ with ญาณ all things ผลสรุป has nothing to do with tangible or intangible. มันอยู่ที่รหัสใน nó This nằm ở is cái chỗ mật mã subjected ที่ to มอบให้ the implications that is แค่ดำริ the essence มันไม่เกี่ยวกับทิพย์ given, ไม่เกี่ยวกับ liên ญาณ quan với tế không liên quan với tế which has nothing to do with อย่า tangible or งนี้ถ้าเขาไม่ intangible. ดำริสรุปล้างไปเรื่อยๆมันก็ For example, the ขาย humans, if they don't assume to ทิพย์เอง open ก็เหมือน up กัน with the ถ้าไม่ดำริ essence, nếu như mà không they ไป will ใน be สัง stuck สารวัฏกันเรื่อยๆ within ในสรรพ themselves. สิ่งกันเรื่อยๆ The same with the ไม่ non-humans. มันก็ไปสิ So ไม่ดำริ just สรุปอย่างนี้ assume ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทิพย์มันก็อยู่กับ to ทิพย์ conclude with the ญา essence ณเองก็อยู่กับ so ญาณ that แต่นั้นไม่ต่าง you อะไร will กับ not ทิพ be ย์กับญาณ stuck within being humans or non-humans. chỗ tắc ý แล้วมันอยู่ที่ดำริที่มันเป็น Assume มหากรุณาในดำริ The compassion within tức là sự ไม่มันกระทั่ง the ไม่เอง essence ไปด้วยกัน that สิ is ไปด้วยกัน given สิ is ไปด้วยกัน the สิไปด้วย blessing. กันสิมันเหมือนกับไปสิ Disregard, even from the ไปสิ disregard นั่นแหละ itself, all the same. That is the proceeding of the great compassion. หยาบกับล้างหยาบ rửa tế thô rửa ฉะนั้นจึงบ There อก will ว่า be purification for the tangible and intangible automatically. ในท่ามกลาง That's why be amidst everything within all in the way of ท่าม blessing. กลางแบบปก ở ติ giữa cho các Amidst everything in the way of แล้ว blessing. สรุปไป Just conclude in such a way through Nirodha and Nibbana constantly. สรุปให้ไปเรื่อย Constantly give the essence of the enlightenment. Just assume it up. ๆไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว Involve เอง even ไปด้วยกัน within the unvolved itself. ดังนั้นระบบของทิพย์เนี่ยมันก็จะ Therefore, the system for the non-human will purify the titti, will purify the knowing, รู้ล้างสมุทัยซ้อน will purify the samutai overlaying the titti. Continue onwards as such. ไม่มีขันธ์ที่ห้าเป็นภาระ There are no มันก็จะเหลือแค่ crude body that is like a ขัน burden. ธ์สองขันธ์หนึ่ง There are less aggregates already. Just assume เปิดกว้างไป to open up widely within samsara. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว Absolutely uninvolved even within the unvolved itself. Disregard even from the disregard itself altogether, so that one will not be engrossed within the aggregates. To maintain and sustain within the aggregate, ไปเรื่อยๆ conclude through Nirodha constantly, so that one will not be stuck within oneself, within one's aggregate, within knowing and seeing. กลุ่มไหนก็ท่ามกลางในการโปรดกลุ่มนั้นไปเลย sự tế độ sự đau Being in any realms, in any conditions, amidst all that, in the way of blessing, in the way of purifying, uninvolved even within the uninvolved itself constantly, amidst all the conditions, all types of conditions. Disregard even from the disregard itself, amidst
all the conditions, whether it's tangible or ก็ intangible. ต้องมีขันธ์ทั้งห้า This นั้น has ค่อยมาตรัส no รู้ options ที่ท่านต้องมาตรัสรู้ขันธ์ทั้งห้ามันจะได้โปรดภาคหยาบได้ to form up แต่ไม่ได้ห้าม with the ว่าภาค five ที่นิพพานไม่ได้ aggregates สรุปไม่ได้ is มันไม่ because ได้ of to bless the โปรดไม่ beings. ได้ก็ไม่ใช่ It's not about, it's impossible มันต้องอุปโลกขันธ์ทั้งห้าขึ้นมา to เพราะมันจะได้โปรดควบคุมชั้นล่างได้ bless beings กลางได้ที่มันมองไม่เห็นกัน by จะได้ ways เห็น of not forming the body เห็นกันแล้ว mind. ก็ต้องมาล้างตัวเห็นไม่เห็น Anyway, there must be a purification whether there is seeing or not seeing. ต้องมากล่าวสรุปมา We have ว่า to สรุปให้เห็น use speech to make a conclusion for all the crude แต่ว่ามันไม่ได้ body เกี่ยวกับนิพ minds. พานไม่นิพพาน This has nothing to do with nibbana or not nibbana, tangible or not tangible. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว Uninvolved even within the ไม่ uninvolved เกี่ยวก็ itself, ไม่ใช่ child. ไม่เกี่ยว It's not about anything ไม่เกี่ยว within the ก็ไม่เกี่ยว uninvolved itself. Uninvolved even within the uninvolved itself, all the same. ไปด้วยกัน Proceed on altogether as such. These already มัน release ไม่หมด out แต่ขัน from ธ์ในขันธ์อยู่หรอก the aggregates within aggregates, not being obsessed with any states of จะไม่ mind. มัวแต่จิตในจิตอยู่ This will not be stuck with just the mind within the mind, knowing within knowing, on and on. ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง No is not the no ว่า itself ไป simultaneously. มันก็เปิดแล้วลูก This already opening. หยาบก็ต้องสรุปทิพย์ก็ต้องสรุป Whether it's humans or non-humans, there must be a conclusion that is not about anything within being tangible or intangible. ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่ No is not even no itself. เหมือนกันไป All the same with everything. อันนี้มันก็ออกแล้ว This already released out from the เปิ internal. ดแล้วออกแล้ว This already opening up. อย่ามัวแต่เอาใช้ Don't be engrossed with yes and no to give to anything. đổ lỗi cho cái gì อย่ามัวแต่เอาใช่ไม่ใช่ Don't ซ้อนอะไร be obsessed to use yes and no to overlay anything. No is not even no itself. No has not concern with itself. แต่นี่มันก็ล้างแล้ว This already ล้างเปิดแบบ purifying ล้างเปิดแบบคลาย through the emptiness, through unwinding, through emptiness. ไปถามให้คนที่มีขันธ์ทั้งห้าเนี่ย You ask those who have มันนัวเน five กันจะตาย aggregates ขันธ์ห้า is so much เวทนากายเวทนาในขันธ์ห้า stuck within themselves without conclusion to end it. They will be stuck with แต่ the ทิพย์เองก็จะวนแบบแคบ aggregates, เข้ามา the five aggregates. วนอยู่ And for the intangible beings, they will be stuck there as well because of the attempt to dwell. So that which is not about anything within the non-attachment will purify all จะ the ไม่ใช่การขยุซ้อนมันจะไม่ attempt to dwell. ไม่ใช่ไป Naturally, it will give no significance to itself. No is not even no itself. Will purify the samutai overlaying the tithi. The samutai overlaying knowing or not knowing, or insight. The samutai overlaying knowing will be purified. ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว Uninvolved within the uninvolved itself will purify the samutai overlaying the knowing and seeing, overlaying the mind. ฉะนั้นที่ไหนก็นิโรธสรุป Therefore, wherever you are, in whatever realms, just purify through Nirodha and Nibbana. Conclude through ประโยค Nirodha, ที่มันสรุปกันในประโยคเอง the conclusion that concludes within itself. ประโยคที่ไม่สามารถจะเอาประโยค The sentence that's impossible to create samsara within itself further on. It purifies itself. ว่างก็ไม่ใช่ว่าง The emptiness is not itself. ไม่ก็ไม่ใช่ไม่ The disregard is not จะ itself. ล้างตัว This will purify the tithi regarding empty or not empty. อันนี้สรุปแล้วนะ Yes or no? This is a conclusion already. Huh? อันนี้สรุปแล้ว đây kết luận cho thầy ที่เอาธรรมมาเป็นสังสารวัฏกันเนี่ย When the Dhamma is grasped เอาธรรมทั้งห to ลายทั้งปว create งเอามาเป็นสังสารวัฏกันเนี่ยมาวนเวียนเนี่ย to circle with it, đây kết luận cho thầy มันไม่ใช่อะไรในธรรม it's not about anything within Dhamma. Huh? ธรรมก็ไม่ใช่ธรรมเอง Dhamma is not Dhamma itself, it's meaningless in itself. แค่ทิฏฐิไปจับ It's just tithi that is grabbed. tư tưởng จ
จะนึกประโยคไหนขึ้นมาก็ Whatever sentence that ประ is โยคนั้นก็ไม่ใช่ recalled, ประโยคนั้นเอง just give no significance and meanings to it. นึกก็ไม่ใช่นึกเองไป The recall is not the recall itself. จิตก็ไม่ใช่จิตเอง Mind is not the mind itself. Any states are not the states themselves. ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง No is not the no itself right away. ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง No is not no itself. จะได้ล้างตัวหลง This will purify the delusion regarding yes, หลงชอบ thinking, delusion to like. This the samuttai. Deludedly liking, deludedly thinking, แค่หลงชอบ deludedly liking is the samuttai within itself. ถ้าไปหลงไม่ใช่ก็สมุทัย Whenever deludedly thinking that it's ใช่ตัว not, ไม่ใช่เอง is also the samuttai itself. No is not even no ใน itself. การไปคอยไม่ใช่ Don't use the samuttai in ไม่ the ใช่ตัวไม่ attempt ใช่เอง to know. No is not even ใช่ no แม้กระทั่งไม่ itself. ใช่เอง No is not even no itself. ล้างสมุทัย Purify the ไม่ใช่ samuttai, attempting to reject anything. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง Disregard even from the disregard itself, purifying the samuttai of attempting to disregard, because that is not true disregarding. ไปหลงใช่กับการไม่ใช่ Attempting to know, to reject is also พูดเนี่ยยุติสมุทัยให้ทั้งหมด the samuttai in itself. It is yes within the no. This is purifying the duality. เวลาไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง Uninvolved, then uninvolved within the uninvolved itself. This is not about something that is uninvolved within something. Uninvolved within the uninvolved itself. Then it will be true uninvolved. ไม่งั้นมันจะเป็นสมุทัย Otherwise, it becomes samuttai in attempting to uninvolve, overlaying the uninvolved. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว Uninvolved even within the uninvolved itself. แล้วมันจะไม่ใช่อะไรใน This เกี่ยว will not be about anything within involvement or involvement automatically. ตอนเนี้ยภาคทิพย์ก็โปรด At the moment, even the non-human beings, อย่า they ไปทำการ are แบบ blessing as โปร well. ดล้างกันไปเรื่อยๆ Amidst ล้างสรุป everything, ช่วยกันสรุป as well as ช่วย the กันไปเรื่อย humans, ๆ let's เราสรุปช่วย help กันไปเรื่อย each other to conclude through Nirodha, so that samsara will be ended in every places, in every realm of existence. ๆดังนั้นไม่เกี่ยวกับ Therefore, it has nothing to do with the belief values, whether it's about having complete 5 aggregates or this and that. เพราะเนื้อหา Because the essence of the enlightenment has been given already in every Buddha era. มอบให้แล้วอะไรก็สรุปให้แล้ว Everything has been concluded การ for. ตรัสรู้ให้แล้ว The essence of the enlightenment has been given for all humans and non-humans already. ตัดตัวตัดเอง Cut through the cutting itself. อะไรล่ะตัดที่มันไม่ใช่อะไรในตัด That is no significance and meaning within the cutting itself. มันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายอะไร It's not about anything that ไม่ much เกี่ยว at ตัวไม่ all. เกี่ยวเอง Uninvolved within the uninvolved itself. เนื้อหาตัดสรู้ทั้งนั้น This is totally the essence of the ตัด enlightenment. ตัดเองทั้งนั้น Cut through the cutting itself. Cut through the cutter itself. ไม่ได้ไปตัดอะไร It's not about cutting anything to be complicated with anything. นี่นั่นจะกลายเป็นมรรควิถี This becomes a จากไม่ path. เป็นวิถีก็เป็นวิถี From no path becomes a path, a new path. สิ่งที่ตัดสรู้ให้เนี่ยไม่เป็นมรรควิถี All the enlightenment that is given is not a path. It's ending right away, instantaneous ending. ไม่แม้กระทั่งไม่ Disregard, even from the disregard itself, is not considered